อันนี้คือรูปทรงเดิมครับ จริงน่าจะใหญ่กว่า ลมเย็น Sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno, esa bhagavato sāvakasaṅgho, imaṃ parittaṃ katvā mundo carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ,